Today namanya MC. Today itu pada nong itu. Lagi itu konten lagi. Program ronghange jitu tar bhul kam kora aru tar jitu failure jate ebur kotha raijor logot goi na pai tar karone tekete mood against FIR dise aru police muk arrest korise Kita besok pak kidnapper student association tu kapin relevant ke ili digest hote leben white class apen ili challenge tu Students Association 14 Car Kidnappers Association को जाए कहाँ लसो कमेंट की भी लाभांगे कार्बिलो चारी असो कंट्रोल La KSE pen PSLC Organizing Secretary Akihai Kursing Timung Angbong Alam Apot ilitum KSE Atumpan la petela ilitum PSLC Angbong Alam Putha Kabangke non ilitum KSE atumabang ilitum la Central Committee ilitum President Sar Jaga Thar Sar Phan alang li tum mepi megekai jaten selang tum angko chuningri dia chhang nai polam bang ke alang litum ta ison kechok che ke thetan la athema alang litum mepi da kai thulang angko dia da chhang na halang po bang ke alang litum Selom le aronta bela bangke alang litum dam pensi chingwai pensi dia khang nai nang litum pualam abang ko te chikeng da athema alang litum ke claim da lo pete alang litum la 13 nong lam hin ta bangke alang litum kes e to phanta litum kachuningri lo ba ke pulo alang litum kes e pulkang te kai ta me releng party long bangke ke chok chi pusta me alang litum jong don hai he PSLC tu phai sonda ke chok che do puta me ke jong don lam bang la ke chok che la so bang ke la si alang litum putang te punat a party long suta me abe bang dun de ke chok che sia dai ta me alang litum insai nai ne bunai la si la so bang ke alang litum khai mo yar bung putang te litum karbia khai phan selang litum ta ke song nang yi tum lo la ben te dak ke PSA putang te litum khai ki mesenji khai aku son segera ingma pusalang litum khonai ta mathanang ya the non isi ruling party la alang litum ke chok che puta me alang litum bedun re pukela ke chok che bang kon son ke chok che ma pointing side nai ne bunai khang nai non irsialam lo non ni to PSLC pen ruling party bang da sita me PSLC tumta nane ke chok che dokop pene puta alang litum daktar ne bunai la si ke chok che phansi ke ne bunai alang litum bang ke claim ke da mesen nai phansi alang litum ne bunai Asi la soputa bang alang letum akai kursing timung pasutami lapu alang letum ta men hendam pen bandet nang kidnap che ka sona bang ke bibide nang ji athe KSA putam te lakke itoma khai long ke amoya bom lo pusi letum ka do ko ita chipula la pente KSA puitami alang letum phan sorsar puitami alang letum KSA don phale alang letum letum PSLC pen ke sorsar gali athe amoni letum bang ala jitu akam ke claim ke chok che tom phansi ke sorsar chot KSA do anama ke heno lable athema KSA atum purtante kai te nia khai phang ke cherai komi phansi KSA pusi ilitum ke parjap bonlo lapte ke chingrum lo KSA pu bangke tasi alang letum phan bangta la non bangke itum PSLC jai ka thar sar phan bangke la sanami phi kai lap ayan lap bangke bibide nangi la bangka aron choi tasi nilihin nilitum langhin ta bangke KSA tum sitame la bangke choi ichala ame phi kai thulap ya phi ko diang chhang nei ko bangala ke choi athe nasi ilitum ke karbi hiyan ke dak karbiang long do ana le ching hon heta KSA ta dak am le lu ilitum chilang le ta ha belek dat ke ilitum KSA ko tum ba da lang mang ne lo la dak karbia khai karbia ra ta phasi lang le tu chilang nang po ilitum karbiang long ke ilitum karbi hiyan yong si sorsar tot pu ciputot ke sini tuma khai ke kiberiku nilihin to bangka lanasi KSA phanta me nilihin pen lamboy cipig on nilitum la langhin constituency pen la pressmit ke do putha nilitai son alam theningi do nitum lasi la
ake hai tuliram rong hang halai along mane kapre gatum longli nang cerai hala border putha suluk sadak kihuri saya putha ang ing samdum jin ing samdum ri ajata protection claim unde protection na phan alang dumde claim unde hala hai tum phan ke lahai kes e tum mi phi kai thekesi claim un thekesi la ruling gali opposition alengi thegali tum phansi mi phi kai bangke alang tum aron ke chini amde ba ke thega ke chini nei la posal si nei chini dam lo la so bangalang tum chok che pusi nei pudam ji thek pule te thek pusi klam chipu nai klam thek tum do lang la si arpu klam thek tum do lang na tum yo se klam nek thek pule te la si lahaya kes e bhan ke rada tum ke mane kes e pu hok he ke thek tum bhan si kes e hok ji la si ni lam sing ton kau competency teachers ra hin pen press india thengno kes e tum han lam wai ki pinang ko kalam thege la puhelo ni difu taula lo kes e tum kaching ho masa jai kathar aphan ami thi ke ka athe ami thi ke kai ke le tum lang hin competency teachers ra hin ben ke strongly condemn lo kes e tum han ta athe halos kes e tum ki kupi lo 12 tarik solo da jenta pas mera long meeting in the hood sarjai kathar kaninje karbi student association ke karbi student association kanilo kidnapper student association lo se hala so ni kaninje ku bon sida me hala so meeting ani ke nitum da dun la penili tum da arjudun lo hala so ani ke student aphan ke pafu phe athe alang kaninje la puson neta silong ke hood ke KSA ke claim abang lo pot si KSA phan along ke pa junno ke helo to se ala hala so ta chipu la pen KSA pu ke pupe hala so hot sarjai kathar kaning ke karbi student association kidnapper pu ke pupe hala so hot kipu ke kidnapper association pu se kipu athe student phan ke along pa junno nang le pu se hala so hota pu la si non la bang so alam pen KSA tun dipu Thomson Rockya kes etum difu ami phi ke kai geni tum langhin competency ban ke strongly condemn lo la pen lang tum kes etum handa la bangso press meet hoi pen nang pachini lo lang tum jongsi khaya moy arbung lang tum jongsi khaya phan kaching hon thek inglong aso ra phan kaching hon thek bulo tangte kupi posi inda duya hoya long lang tum kes etum dudun joy lo la pen inghan phule long nang lokso inghan phule long sainik school ki bg pu alam the long tuliram rong hang kaning je long kupi posi nang le tum che donun der lo la pen kupi posi tuliram rong hang aphan tuliram rong hang kaning je maduda nang khang ne sainik school bibek pu la bangso alam kupi posi nang le tum che song thek the der lo la pen nang le tum haladak arat bang ningkang ko anden ne kichu tikia long le nang tum ki priya long kupi posi nang le tum hadak che krodun der lo kupi posi nang le tum la bang so alam ko che song thek the der lo la sunang le tum KSA tum da Thomson Rockya KSA la pen inglo pho KSA ke chok che la gani le tum lang hin competency ban strongly nang le tum hat condemn lo se tum nang tum hang lang ka